Koda tetsübu koktettsü. Tetsübu tapu balala aika lir. Tatishitsü agi, doctor-i na cancer agi shiranger ta shira, iba jagi na tsübudaktsür. Mesüra na business ka nung tamakok ngur sen aika temenoktsü adokra, iba jagia na tsübudaktsür. Kaket shirtem tatidang nung fail sa adokra, iba jagi na nem tetsübu bener arutsür. Osangtsüsang tamajung kar angashira, iba jagia asenok tsübudaktsür. Tamakok angudang, shirangdang, tebilemtsü khuret balala aikati meket panger alidang asenok tsübudaktsür. Tetsübu ajanga timtem balala aika adokdaktsür. Ya ajanga shisabulu adokdaktsür. Tezü tangdaktsür. Yakta yakta ain adokdaktsür. Metemer o atianutem den tesendaktep raksadaktsür. Sentongtem mesüra pongmangtem matalokdaktsür. Temang nunga timtem adokdaktsür. Aser tanela lula kümdaktsür. Mapang talangka tetsübu nung dang lira taküma samatoker. Tsübubaji meimchir yimya, aser ya tila tulu ajaki ajangshiba tatalokba ka lir. Sakasa tensa aser tia ajak nung tsübua aser shisabulua alibaji Tsüngremi mulungba masü. Tsüngrem dak amanga jajara, pai asenok tetsübu ajak nungi kümzüktsü. Tejen Lai nung iba atema tenangzükbatem aika lir, tatishitsü agi. Tetsübu, ni na yaritsü, ne teka tajichi nung na ametsü, ta Tsüngremi Israel dang ashir. Isaiah 41:13 nung. Na tsübua teli kechiyong ni ne den lir, ta Tsüngremi Israel den jembir. Isaiah 41:10. Kodang Tsüngrem den asenok shitak nung lidir, idangji pa meimertem asoshi, pai tenangzükbatem ajakji atalokdaktsür. Anungji tamang agi asenoki item tenangzükbatemji pa nungi akangtsüla. Pauli Timothy dang tsübua malitsü saka Tsüngrem dak amangtsü indang, Tanabuba Timothy 1:6 nungi 7 nungji shia angur. Kechiyong Tsüngremi asenok nem tetsübu tanela masü, saka ain, temeim, aser tazükba tanela agütsü. Asenok tasümeti kümdaktsüba aser tsübudaktsübaji mojing nungi arur. Pai tasümetdaktsür aser tsübudaktsür. Iba ain tashi anema Tsüngremi pa dak amangertem asoshi tetsübu kokteta jajatsü atema tenangzükba asem iba lai nung ya agüja angur. Mezüngbuba nung, tetsübu tanela melena Tsüngremi pa ain tanela agütsür. Iba ain agizüktsü asoshi asenoki pa dak amangtsüla. Pa sülen anidakertem aser pa dak amangertem ajak asoshi, pa ainji mapang ajak nung moshia pai agütsütsü koka lir. Tetsübu tanela tashi anema raratsü asenok ket nung kecha maka. Anungji asenok dang nungi temaba ain tashi kati asenok meyarira, asenoki tetsübu tanela anema menokdaktettsü. Aser iba ainji Tanela Temeshi ainji lir. Tanabuba nung, Tsüngremi temeim tanela agütsür. Tsüngrem temeim nung tetsübu mali. Saka tapensa temeimi tetsübu aritoker, aser shibai tsübur pa temeim nung tapensa maküm ta Mezüng Johan 4:18 nung shia angur. Iba indang ya Yosep otsü nungi tali tejangjaba angatettsü akok. Yosep, teti nungertemi alar ka ama ayok. Saka Ijip lima nung Yosep alar tia nungi chuba menden tashi Tsüngremi atsüket. Kodang küm aika lir külen, teti nungertem tsük alitsü asoshi Ijip limai aru. Aser Yosepi pa teti nungertemji reprangtet. Idangji pai tetsübu nung teti nungertem anema inyaktsü koka liasü. Mesüra par limai teti nungertem meyipa yoka toktsü koka liasü. Saka teti nungertem merenshitsü melena parnok dang temeim sayu. Aser pai tetsübu madak takok angu. Kechiyong pa dak Tsüngrem temeim liasü. Pa teti nungertem dang tai atok, aser parnok den putepa aküm. Tesendaktep raksar alidak, tapensa temeimi tetsübu kokteter. Tasembuba nung, Tsüngremi tazükba tanela agütsür. Ya kobala tanela ta asüngdangra, iba ya sarasadem tazükba tanela. Khrista dak amanger den longjema aliba tanela. Aser tangar tenzükba tanelaji lir. Item tazükbatem ajanga asenoki tetsübuji asen mulungjang nungi aritoktsü akoker. Kodang asenoki tamangertem den longjema fellowship nung lidir, idangji tetsübu aritoktsü tashi angur. Metemertem den longjema aliba ajanga rongjenba, tsübua bilemba ajak samadaktsür, aser item melena asen mulungjang nung tamang, tesünep, aser tepela agi süngtsür. Anungji, tetsübu aser shisabulu khuret indoktsü atema, shi azü jangrabatem dangi memeyiptsü, saka Tsüngrem dangi meyiptsü. Tsüngrem nübur den longjemtsü, Tsüngrem den jajatsü, aser pa tazükba kübok alitsü. Idangji asenoki tetsübu aser alima kokteter.